Salom, mejuah-juah man banta kerina, bage pe ikataken kami selamat tahun baru man banta kerina. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna muji mempermuliaken gelar Tuhan arah kebaktin tahun barunta i bas wari si sendah. Sipuji dage Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 17, siendeken kari ayat si pemena ipandu oleh song leaderta. Mejuah-juah man banta kerina, kita si lit i bas gerejanta enda, secara khusus man bandu turang senina kami si ikelengi kami enda, kam ikut i bas kebaktin Minggu i bas gerejanta enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Kebaktin ningetken kita kerna perkuah ate Dibata si naruhken kita mentasi. Kebaktin enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata si naruhken kita tahun si ndekah si dem alu perbeben. Jenari ikatakenna kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tuhan, tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh si pengarapen si mbaru. Perpulungen, mari ras kita tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 117, siendeken ayat peduaken ipandu oleh song leaderta. Yesus, Kam penebusku, keleng atendu man bangku, tahun si mbaru enda pe taruhken perpulungen e. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. IkawaliNa kita subuk suari ras berngi. Ia kap si Mada Kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si ngerajai Israel ras si ngkawalisa. Aku kap si pemena ras si perpudina, sekatan Aku la lit Dibata. Jesaya 44 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 122, sibenaken ayat 1 ras 2. Perpulungen, banci kam kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru, enda sialoi secara responsoria. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi, iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru, e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, e maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata, labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap ibereNa kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen erkiteken la siidah serpang luah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 436, sibenaken ayat 1. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Enda keri sialoi secara responsoria, janah sinen keri baginta masing-masing ibenaken kami. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Bengkikenlah pendilona, ikutkenlah pedana. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami, kurang tanggung jawab kami i bas mbabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu, lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo, ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, mena-mena lanai ieteh kami uga carana ngergai diri, erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang me diate kami nandangi orang tua, kurang me kami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalami dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anak-anak dabenna i bas kegeluhen si la erguna, e maka tetap kita ialemi dingen ipelimbarina. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna janah dame sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta 327, sibenaken ayat 1. Tuhan Dibata si Nembali, sejumpa kita pagi, Ia tetap si ngawali. Tuhan Dibata si Nembali, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kaleng banci ngemanku, pedana pangan gendingku. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Enda kari sibacaken secara responsoria, ibenaken kami keri ayat si pemena. Pengerana 3, ayat 1 seh 13, si nasa lit erpaksa-paksa kap. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah pe paksa mate, paksa ngambur benih dingen paksa ngeruahi. Paksa munuh bage pe paksa pepalem, paksa ngerontasi bage pe paksa majekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, paksa ndelih ate bage pe paksa landek meriah. Paksa mibit ras paksa la banci mibit, paksa ngema ras paksa la banci ngema. Lit paksa kebenen dingen paksa ndatkenca, paksa perpulungen dingen paksa ngamburken. Paksa ngerigatken dingen paksa njemuri, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate bage pe paksa ncidahken nembeh ate, paksa perang dingen paksa dame. Kai kin untungta latih gia kita? Kueteh maka Dibata si merekenca dahin makana kote kita. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo, Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina uli latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Si jenda pengogenta, ketuan kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Si pesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo ka banci bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2022. Bapa, kerina pengalaman kegeluhen kami si enggo ibentasi kami bas tahun 2021, e jadi gegeh, e jadi semangat si mbaru man kami, guna banci Bapa ertetap ukur dingen ernalem man baNdu i bas kami ndalani wari-wari i bas tahun 2022 enda. E maka bas si Bapa, ate kami kentisik megiken kataNdu, si jadi gegeh, si jadi palas, si jadi andalen man kami, guna banci ndalani wari-wari, i bas wari enda nari, seh ku bas wari-wari seterusna si iberekenNdu man kami. Bapa, e maka kuasai kami alu KesahNdu si Badia, bahan dage maka i bas pengkuasai KesahNdu kami mengerti kerna rencana ras sura-suraNdu i bas gedang-gedang geluh kami. Enda kami Bapa i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kita beribadah i bas tahun ibadah tahun baru enda, ibuat i bas kitab Ketangkasen, Ketangkasen 21 ayat 1 seh ku bas ayat 6a. Ketangkasen 21 ayat 1 seh ku bas ayat 6a. Enda iogeken kami man banta kerina, Surga si Mbaru ras Doni si Mbaru. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemenana ras doni si pemenana enggo lesap, dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kuta si badia e, Jerusalem si mbaru, nusur i Surga nari, i bas Dibata nari. Enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari, nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa e. Lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas. Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru." Kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung! Aku kap si erkuasa mula-mulana nari, seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan, mula-mulana nari, seh ku si pendungina." Terjeng jenda kata enda. Perpulungen si nikellengi Tuhanta Yesus Kristus, syalom man banta kerina. Selamat tahun baru. E maka i bas kita ngerayaken tahun baru enda, maka nina kue bolu, kue salju, perayaan Natal sudah berlalu, mari kita sambut tahun yang baru. Selamat tahun baru man banta kerina. Perpulungen si nikellengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita beribadah, ibadah tahun baru enda, Dibata menyapa kita alu kata si dem kal alu kemalemen ate, bagi si katakenNa ndai nina maka, "Nehenlah, Kubahan kerina jadi mbaru. Nehenlah, Kubahan kerina jadi mbaru." Perpulungen si nikellengi Tuhanta Yesus Kristus, ngerana kita kerna perdalinen kegeluhen. Tentuna, kai pe si dalani kita, si pasti kita enggo bengket ku bas tahun 2022. Janah e pe jadi sada pengakunta, maka labo gegehta, labo kepentarenta, labo kehebatenta, tapi perban lit Dibata si erkuasa, lit Dibata si erkeleng ate, lit Dibata si menyertai i bas kegeluhenta si tep-tep wari. E maka bas ibadahta i bas tahun baru enda, maka sada janji Dibata, sada janji Dibata si seh kal sikapna, si seh kal ateta malemna, maka nina ndai ikatakenna bas ayat 3, "Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, 'Genduari, Kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me, ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia.'" Sada janji Dibata i bas kita mengketi tahun 2022 enda maka ringan me Ia i tengah-tengah manusia. Jadi Dibatanta e banci jadi bas kegeluhenta ngataken bagenda bahwa wari si pepagi e labo siangkai kai pe. Enda tanggal 1, bas tanggal 2 labo sieteh kai kal pe e. Tapi i bas la sieteh kai kal pe e, maka nina Dibata, Ia ringan ras kita i tengah-tengah manusia. Ada penyertaan Dibata i bas setiap hari yang kita lewati, si bentasi kita bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. E maka perpulungen si nikellengi Tuhanta Yesus Kristus. Tentuna i bas si e, adi ikataken Dibata ringan i tengah-tengahta, Ia me jadi Dibatanta, e maka jadi sada pendilo man banta, mari kita jalani, kita terima, kita sambut tahun yang baru ini dengan harapan dan semangat yang baru, bahwa senantiasa Tuhan setia nemani kegeluhenta. Ma amin ninta. Perpulungen si nikellengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka i bas kita ngaloken tahun si mbaru enda, kitab Ketangkasen si jadi bahanta enda merupaken sada perikop si mengungkapken sada garis besar mengenai perubahen ntah pe pembaharuan i i bas kegeluhen manusia, bage pe banci ka pe sikataken perubahen, pembaharuan i bas kai si lit i tengah-tengah doni enda. Langit ras doni si mbaru. Lit kalak ngatakenca, kai si maksudken Yohanes enda berhubungen ras surga. Langit ras doni si mbaru e, e me surga. Janah lit ka kalak si ngatakenca, langit ras doni si mbaru e, e merupaken pembaharuan, perubahen i bas kegeluhenta. Maka kegeluhenta pe iperbaharui jadi kegeluhen si mbaru, jadi perdalanen kegeluhen si mbaru i lebe-lebe Dibata. Dage perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, i bas si e tentuna adi surga, uga nuriken kerna surga. Lit sekalak anak, ia pentang, ia buta. E maka, i bas ia ndalani kegeluhen rusur nandena ercerita man bana, "Lit deleng nakku seh kal jilena, lit ka dano nakku seh kal ademna." E maka lit ka kupu-kupu bagenda kai si debanna kerina, "Mejile," nina man anakna si pentang ndai. E maka seh anakna umur 10 tahun, i je ia ndalani operasi mata, e maka dungna banci ia ngidah, banci ia melihat. E maka kenca operasi matana ndai, nina sekelewetna, nina sekelewetna. E maka reh nina man nandena, "Nande, engkai maka la iturikenndu man bangku? Maka mejile kal kepeken pemandangen i bas doni enda, i bas rumahta enda nari," bagem nina anakna ndai man nandena. E maka nina nandena ngatakenca man anakna, "Enggo kucubaken nurikenca, anakku. Tapi kata-kataku la cukup untuk melukiskan keindahan yang ada di dunia ini." Bage nina nande ndai man anakna. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus adi ngerana kerna surga, mungkin bage kang. La cukup kata-kata untuk melukiskan bagaimana indahnya surga itu. E maka lo perlu sibahas mbages kal kerna surga e, tapi si perlu mbages sibahas e me kerna kegeluhenta si mbaru i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata man banta. Jadi bas si e, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, adi kita rukur-rukur bagenda ka ia bas kegeluhenta enda. Adi man pernanden misalna, adi ia belanja ku pasar, adi nukur bahan makanan, nukur gulen teh kai si debanna kerina. Tentu pastilah yakin kami, yakin kami, kerina kam ndarami stok si mbaru. Ya, misalna nukur belacan ndai kin, belacan ndai kin, belacan enda mbaru ntah lang. Aminna gia belacan mbaru ras ndekah tetap nge mbau. Nge bage kin ia, tetap nge mbau, tapi e pe darami kang belacan ndai mbaru teh ndekah. Bage-bage ia i bas kegeluhenta. Kita selalu mencari hal-hal yang baru. Janah i bas kita mencari hal-hal yang baru ndai, tentuna enda ngataken man banta bahwa kita berkehendak, kita ngena ateta hal-hal si mbaru bas kegeluhen. Janah la ateta ngena si male, la ateta ngena si male. Adi e kap ndu si ban jadi sada perenungen bas kegeluhenta. Ntah Dibata pe bage kang, ntah Dibata pe bage kang. Ntah Dibata pe ngena atena hal-hal si mbaru bas kegeluhenta. Janah ciga atena, la atena ngena hal-hal si male, hal-hal si male. Dage perpulungen si Tuhan Yesus Kristus tentuna enda ngatakenca man banta, uga kita i bas tahun si mbaru enda membawa dirinta untuk mencapai hal-hal yang baru i bas kegeluhenta. Si male e sitadingken. Si male dalam arti kata segala perilaku si la mehuli, si la ngena ate Dibata, adi banci min e sigejapken sada hal si enggo ndekah, maka e lanai tita ngena. Dage perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, tentuna adi bage, adi bas kita belanja ndai kita mau stok yang baru, tentunya i bas Tuhan mereken tahun 2022 enda man banta, Dia juga mau kita menjadi baru. E maka adi bage tentuna mari siukur-ukuri, mari sigargari ku bas kegeluhenta. Adi tahun 2021 ndai pernembeh denga kita, adi tahun 2022 enda pe, tanggal 1 enda pe enggo ka kita lit nembeh, stok lama ka e. Stok lama. E maka mari tadingken stok lama ndai, ciptakan yang baru dalam kehidupan. Adi selama enda kita perampus, perampang, biarlah itu menjadi kenangan yang indah. E maka, i bas tahun 2022 enda, nehenlah semua menjadi baru, nehenlah kubahan kerina jadi baru. Maka ninta ka pe bas kegeluhenta, "Enda aku, lanai si gelgel e." Dagam bage ka ia. Ola keri lagu kesenangenta, "Aku masih seperti yang dulu," ninta rusur. "Aku masih seperti yang dulu." Padahal sitik kal pe kita la seperti yang dulu. Dagam bage. Jadi, perpulungen Tuhan Yesus Kristus, si perlu sidah uga kita memaknai tahun baru si seh man banta. E maka, nina ndai kitab Pengerana si oge kita ndai bahwa semua erpaksa-paksa, kerina lit paksana. Kerina lit paksana. Janah i bas kerina lit paksana e, ngatakenca man banta labo dalam erti kata ketika ada sesuatu si bas kegeluhenta ndai, bage kita gundari, lo bage-bage ka kin paksana aku, la bage pengertinna. Pengertinna, adi kita nulih ka kempak barang-barang si tukur kita bas pasar ah, maka melala je lit tanggal expired. Melala je lit tanggal expired. Adi pake mberat, dagam bage ka ia dikataken expired deh. Adi kataken kerina erpaksa-paksa, maka banci kami bas kegeluhenta enda ndai ka pe, mari sibahan ka, maka banyak hal-hal bas kegeluhenta enda si perlu siban tanggal expiredna. Si perlu siban tanggal expiredna. Misalna, jungut-jungut. Dagam bage, misalna jungut-jungut. Aturna min ndai bas tanggal, bas 31 Desember 2021 ndai, jam 11.59, jam 11.59, jungut-jungutta ndai enggo min expired. Enggo min expired, dagam bage ka ia. Maka adi jungut-jungut denga kita tahun 2022 enda, bahaya. Banci banna musi beltek. Mage kin adi makanan yang expired si panda kam banci banna musi beltek. Dage, ka min si lit i bas kegeluhenta dalam erti kata kerina erpaksa-paksa, mari kita ngataken man dirinta, "Enggo ngadi paksana aku kisat, enggo ngadi paksana aku ercian ate, enggo ngadi paksana nembeh ateku kalak, enggo ngadi paksana aku meragukan kuasa Tuhan, enggo ngadi paksana si erbage-bage si la mehuli ndai." Janah i bas enggo ngadi paksana ninta ndai, i bas kita enggo ngadi paksana kita meragukan kuasa Tuhan, temanta ndai ngatakenca Tuhan erkuasa mula-mulana nari seh kedungenna. Enda ngataken man banta bahwa dari awal sampai akhir kehidupan kita, ada Tuhan bersama dengan kita. Ya, ada Tuhan bersama dengan kita. Maka adi ada Tuhan bersama dengan kita, tentuna enda ngataken man banta, mari sibabai kegeluhenta sentudu ras peraten Dibata. I bas sentudu ras peraten Dibata, adi kataken kami ndai bagaimana surga itu tidak cukup kata-kata untuk melukiskan keindahannya, maka adi sibabai ka kegeluhenta ras Dibata i bas tahun si mbaru enda. 1 Korinti 2 ayat 9 nina ngatakenca bagenda bahasa Indonesia, "Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi-Nya." Adi sibaba kegeluhenta ras Dibata, i bas erti kata Dibata ndai ngatakenca Tuhan erkuasa mula-mulana nari seh ku bas kedungenna. Kai si la pernah siidah, kai si la pernah sibegi, kai si la pernah terpikirken kita, itu semua disediakan Tuhan bagi kita. La cukup kata-kata untuk nuriken, untuk melukiskan bagaimana indahnya kehidupan bersama dengan Tuhan. Bagaimana indahnya kehidupan bersama dengan Tuhan. Maka perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, tahun si mbaru banci saja menampilkan, menghadirkan pergumulan yang baru, persoalan yang baru, tapi kita i bas kegeluhenta, kita hadapi semua itu dengan hati yang baru, bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, lit Dibata si ringan i tengah-tengahta. Enda me akap kami si banci isehken kami jadi sada perenungen bas kita menyambut tahun baru enda, Dibata si nemani kita. Selamat tahun baru man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, igejap kami, keleng atendu kami, maka setia Kam nemani kami bas setiap wari-wari si bentasi kami. Janah bas si e Tuhan, ipindokenndu man kami gelah banci kami jadi anak-anakndu, si ngidah, meteh kai si perlu ipelimbarui kami bas kegeluhen kami. Biak-biak kami si la mehuli, Bapa, sampati kami guna nadingkenca, guna mbenekenca. Gelah alu bage, Bapa, kami kap anak-anakndu, si tep-tep wari ipelimbarui alu KesahNdu si Badia. I bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Sepasana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahenta, nina Dibata i bas 2 Korinti 8 ayat 9, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus. Maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." Erpalas ku bas kata enda, siendesken persembahenta radu ras si e, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 157. Wari, bulan, tahun, masa, pagi, awi, laus, maka, kai kin jenda rasa lalap, la lit kai pe si tetap. Kapak nahe idalinta, labo tan ndekah. Sendah jadi si enggona, pagi jadi sendah ka. Mari ras kita ertoto. Ibereken kesempaten man banta ertoto, ngataken bujur, bage pe nehken pengharapenta i bas tahun si mbaru enda, mari sibenaken secara pribadi. Enda kami anak-anakNdu, Bapa. Kami kerina ngataken bujur. Kam Tuhan si naruhken kami seh ku bas tahun 2022 enda. Bapa, tahun 2021, i je kami anak-anakNdu ndalani kegeluhen, erpengarapen, ertoto, guna banci ndatken erbage-bage pasu-pasuNdu si jadi ketedehen ate kami. Janah banci saja, Bapa, e lenga sehkenNdu, e lenga dat kami. Maka enda ka kami anak-anakNdu, jadi sada keyakinen kami kerina, maka i bas tahun 2022 enda, i je ialoken kami. Tahun enda tahun pasu-pasu, tahun berkat bagi semua kami anak-anak Tuhan. E maka, jadikenlah kami jadi anak-anakNdu si tetap perukuren kami, paguh nteguh kiniteken kami, bergelora semangat kami. Idalani kami wari-wari si berekenNdu, idahiken kami dahin kami, idalanken kami usaha kami, ipehuli kami pelayanen kami, tole ipekena-kena kami kegeluhen kami bas jabu kami sekalak-sekalak. E kerina dalam rangka Bapa, reh ulina, reh sikapna, reh ngenana ateNdu perdalinen kegeluhen kami i bas tahun 2022 enda. Pasu-pasu kami kerina, Bapa. Bage pe i bas paksa enda ras-ras ka kami ertoto, nandangi kerina anak-anakNdu si bas paksa genduari enda, Tuhan, banci sangana irawat i rumah sakit erkiteken pinakit lit ngerimrim bas daging kulana. Banci sangana irawat i rumah guna ndatken pemulihen i bas kesehatenna. Bapa si ni Surga, pengharapen, keriahen, semangat tahun baru enda man bana pe seh, ia pe ngalokenca, ia pe ngenanamisa. Janah bas si e pe Bapa ras-ras kami ertoto, maka bahan dage Tuhan maka kuasaNdu icidahkenNdu, iberekenNdu kesehaten, iangkatkenNdu kerina pinakit anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, bage ka pe mungkin banci jadi lit anak-anakNdu i bas tahun baru enda pe, lit denga pergumulen, lit persoalen. Bapa si ni Surga, bahan dage maka keriahen tahun baru enda pe seh ka man bana. Maka pergumulen, persoalen si lit bas ia pe terdungi alu mehuli, sebab Kam Dibata si campur tan i je. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina kecibal kegeluhen kami i bas wari pemena enda, seh ku bas ujungna pagi. Tetap Tuhan si nemani kami, si nikapken erbage-bage si mehuli, dingen si mberekenca man kami jadi pasu-pasu. Seh maka arah si e Bapa, ertambah kemalemen ate kami i bas tahun si mbaru enda. Kerina rencana-rencana anak-anakNdu i bas tahun si mbaru enda, Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu, bahan maka kerina kami ndatken kesehaten, ndatken kejuah-juahen, ndatken keselamaten, guna banci tetap jadi anak-anakNdu si muji ras permuliaken Kam. Alemi kami, Tuhan, bas salah dosa kami. Bage pe aloken persembahen si endesken kami bas paksa enda. Enda kami, Bapa, i bas Kristus Yesus. Amin. Asa bancina ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata si nemani ras si nampati kam i bas kegeluhenndu si dekah enda, i bas tahun si mbaru enda. Nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Sipuji ka Tuhan, bas Kitab Ende-endenta 158. Mari ertoto kita sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rohlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bai Kam bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Puji Tuhan, kebaktin tahun barunta enggo ralan alu mehuli, mari dage paksa teneng sibenaken. Paksa tenang selesai. Selamat tahun baru, Tuhan memberkati kita kerina.